Ah, oh, ah, yo yaa wala Sʋtãan gõoda yɩnga zĩigã sãn sog bɩ wa gãane yãmb zakẽ wã rar fãa yaa yã ha ya yã tɩ kãensame pʋʋs tɩ b koɛs gĩini moor yel-gɛdbã n tigim la kasem dãmbã n tigim tɩ b gomd mak sãng n kong yella ka tar bil ye ao goamã fãa b makame n kong aya fo yã yaa tɩ yaa wat n yaa Sʋtãana ao a gõodame yaa wat n gã yãmb zakẽ wã yãmb pa na n bao yam n kõ y menga yaa yãmb me yembre la Sʋtãan yĩnda n mak la la yaa yoadbã wãn la a mak yãmba tɩ zakã ne pagã ne a sɩdã pa wʋm taab yaa basa b tar n dɩtame wakat kẽer bab sãn ka tar n dɩtẽ yaa basa yãmb pa na n togs b sɩd ye bɩ zĩ yaa tɩ y na n pʋʋsa b yĩnga rat bɩ y pʋʋs t'a Zeezi wa ka na n zems ye yel madam sɩda ro taoor yella wɛ profondeur dans la maison la wo problème de profondeur dans la maison la ro taoor yella wɛ yẽ sãn pa zems yʋnga beoogã sãn vẽege rat bɩ madam yik n wɩng sɩɩd n kõ zak soaba zak soab pa na n dɩ ye laafɩ me kõn zĩndi b kõn wʋm taaba b kõn tol n laag taab noorã yembr ye la b sã n wa na n sem n paam biiga piiga me yaa bi-beega ned fãa pa rat n kẽ tɩ kãadem yelle sã n deem n kẽ b wat n wʋma taab tɩ wa yelle fo sẽn ne sẽn yaa kãadem yella b kãab n na n zĩnd ne taaba tɩ wʋmda wa tɩ wagd ra wa ro taoor dãmb profondeur la pagb kẽer n tar yam zĩigã sã n sobge kẽer me n ka sor koom ye n na yɩ tɩ ra wa yetɩ ẽngao tõdgda yẽnda pa rat n sodɛ tɩ sã n so ra wa rat n yetɩ n gao tɩ b yetɩ pa so tɩ ra wa me sĩnd n gɛta tɩ beoogã vẽe t'a yik n so tɩ yãmb tigim taab n pʋʋsdẽ n pa na n togs madam t'a tek ye bɩ yãmb zĩig tɩ t'a tɩ Sʋtãana Sʋtãan bõe Sʋtãan bõe yaa yãmb n naana la yeel madame t'a tek dans le taoore là haut faut faire ça, faut accepter ça. Yẽ f sãn maan n sa yɛla fãa kẽeda ogdre yaa pʋʋsg leokr baase y basame n zĩ yaa ye Wẽnnaam sãn sɩda yãmb kãadmã makra bõe makre y wʋma.